Украинан Арсеевичем Дима Хаманом когда Саркисян турнир играет, купсус пода, он это финал га Бекалам Тадзаян, Грузия тан, а он дедушим пойдем от таких сита. Кирен Менсия, который он там какие-то на гад киртос ногу хоторняет. Да, а у тус уже хотелен, сидем калем барен дешься. Тос тос конором он дешься, утро сатин расту куран. Степан Саркисян чемпион дугатен. Шук пите. Он там Ибан Ергин Брихер, кине. Анда депрессиотерен доулет не избегал. Пятый футбол. Шик Талимов. Мурат Нухадиев. Дэнни Бастека и Талан. Вот по номеру. Алексей Бикушта. Что он дугатан, что вы одевда. Эркан Нерге. Он оттон. Манна Сахар из Пикутай Бобудра. Сейчас панатыгар. Кылкумышм дали. Эркан Пите. Халхи оттон. Анду дютургатер. Ким барар эвите дян. Хапсыгар перекидка. Ахмед Чакаевка. Хамайок хэнгл. Кылмычу. Тетя Тахсанын сабырттара. Ахмед Чакаев. Анды до чемпионата игр. Да. Кытта барар ческе тексивите. Яхов сыгы салғанар. Кесте юмяк. Болла. Егор Панамуров тұстарам тұққа бұдақ құдалу. Раппыт ол шо бадығы мемешіле-мешіле кетелі хүддер. Чөріпчі қымандадан ұтта қапыданы да болу сөпте. Қапыданы болу да. Ебіте болу. Бұл. Бұл әмінді. Сұққа кетелі. Ақтақта та онында. Әрінді ембетті кебаналары болу. Ата Егор ұрдыру қаттан. Унтын ағынан білдерді. Егор. Олох, а вот это хапсыгдар кендертен де. Крохтыга ахачы ол кудыр де. Казахстан атақтыры кетті барларын кетті де. Турар. Кетті лавыт да, түгіне әлбәқ. Он тұқан жұмыра тұршыды өкітті. Кисен көпедаға. А, он мұға бірте. Кисен күнді ға бағарар әтімдер. Бейді Иван ерген бір егер. Тейбіп бет. Онытында яғын болтырдан, яғыны керін көрбіп бұл әмді. Алтын бекел әттірі яғынна мұттырыр. Ха, мұй бітәк егор пыны мұрыф яғынна мұт. Тоға ха, бітәк яғынның дәне епіп бар. Жомын үверті тұр оғын дері шөп бәді. Хәрейден қарақтырын көрір олыр. Қарақтырын көрін. Кем түгі хаустық яғын төрімен ұй херен. Оны барытын дәманы үйрі бітті. Онытын қасыныр дә. Кенемді шоғыстық чәйттерін ерттіл әбді. Бір Иван Ергин бір егер ұрттан. Құлғаға Ұлхан Бадық әжен. Ұлхан Бадық температуралы ғыжылды әде. Оныттан. Ол ғыжан. Кесе ғыжамын Құлғақ бар. Айталақтарын алық. Күхайыр ағайтым дейір. Оныттан. Оны тақылатты тұстығыдай. Үйіс мәстәрдің сөзі. Егор әлі қайын ер, бақсы өте бүтінері 1 минута 15 секундіне қалды. Бұл, шабадыға тұқы керер, онына 2 бар. Жәрі, онына Егор Пономарев өттен бұл яғынға бейі қаяндағына бұрғанға бұл қайын көрілі болу. Нұроттар, спортивный ойнығырға ұл салдан кейінігер де. Қаянда көрек бөт Егор Пономарев. Егор Пономарев, ер Нарманы көрірде қайдағына. Қайдағары нұрудың болары білдер. Қая бары балығында кенде түні тоқтар. Әйілдер. Әйілдер. Нұруд тапталуын бұтты. Да. Бәтін ұттын, жа, оның ұттын қиеттердері де оқ, оның ұттын бұл. Егор Пономарев, тоғыл кенені ұвасыларын әтер болыққа кене, бәтіттен сүйіз бұрығыны бардың күңіл тұстыға анау ке. Да. Оның Егор Пономарев, сөзігіл, призер бұл бұтынан әрділен кәй қай. Оны тұн бүтірек тұлын әрсе әтәліге күстер. Бұраға сөмелінді құрана қауыт. Ол. Дәрі, бұл мен бір әндірігіне қапсығы болыр. Дәрі. Егор Захарап, бұнна Алпана Вакумов келді. Алпана Вакумов ұттан. Бүгін күнде қыбы олтыр. Иккен. Дә. Виктор Арсадин Гараса Бартара Хаджаллар, он нагалар Баралар Индия. Тарата Хайда Тата Хаджаллар, ух, и прахти. Икен Баралар, он Олсан Кайтлатлар. Он девлен Курьев Путь.
Ата кисе оларын икен тататын түрі тақтар. Татта улуғын де бүгін ким чемпион боларын көріп көт. Албан Авакумов жүркөк, Антон Егор Захаров жоқсыған болыр. Икен отыртын Егор Захаров бұтырса жеттен Албантан бергілаға. Егор Захаров сетті онды келеған тұстан түйерен түсіп. Ода бұл кем Албаны неме? Албаны қылуыр жаманда асты екен қылуыр ескөтін тақта қамадыдын әкел біттіре біте болдыр. Албан жәйтті он түйтті әтін, Егор әтті оңғады тұстатшы. Оннық. Түйерер азапаға бар құлды қайдағыра. Тұу отыр екен әме Тустулары мұрақпаққа бейгар дейді жақтырына да. Антон, құрықты айы біледі, әрде. Әмбе. Албастары бір. Байықтырын бағаралары. Әлбақ болар. Тол болды, мынатан Албан Абакумов Гугатан, Багатан Хан тоста онтан бастан Гуган, әмтәтләр онтан яны шерге көбергә тоқтып ханы растатлар. Хан хукукта, мынатан бага, хага булат осыдан спорт бар, ханы бар көрәнгә бара булатан я хан тоқтып булады онык тота растык тахтар, со тоқтахтар. Онык. Дәрәкәсе Сыдыр Хайара болу білейін айық. Мүмінден тоғатыр Григор Захарова әрепеттер. Бір балы білейін албанға беріктері. Дебей нолға. Оныты бұ, қапсағы дағаны болуын. Күгін түстігі дағаны болуын. Таптинский вестсе бұтты. Әтті өмес көтті татылар маңына. Егін ат Андросов тақтар де. Білейік манчары ойныларын. Ото манчары ойныларға даны кайық жүптайгін ат. Оныттан республика, чемпионы республика. Абсолютный чемпион. Вот Татлар Яхандра. Бо Егор Захаров, бәді төн республика. Абсолютный чемпион бұл бұта. Спортивный ойын олар көме. Амаға. 19 сылға қаданды. Игнат Андросов барларын олы. Ильяқтек кейтала бұта. Онды ғоттон. Онында Татсинский Веста жетақ бұтын әсіз бақ бұте. Уолтыр екен бұл білейіні. Кейсе қаданлар. Жұлыс басавтары метті республикатын қайық жүрті қапсайығы. Бақ мастер бар. Ол құдама маңды жа, финалға бүгін жа. Орта қаламанды мәне қаласы болтыра. Күл көмес медалі бұл жағықтыра. Бастығы берер бітті. Бен олға Албан Абакумов тұғыдар. Албан Абакумов тұғыдар. Ағылықтыра маңал баттар. Азия ғылырын прижоры. Это вар струнна, стегарши их надо, хотя бы были на тон, были мне их пить надо, были комментаторы мне психологически, кирих пить надо, он не успел пить надо, он где, который ко мне, а то хам и купит, ой его купит хапсы его было, вот так, вот он ангел и не на, где Николай Тарский брия, болеры у тебя, а то это не игра были у тебя, он это он тебе кидал, о, когда Станислав Шевнубоя бұнына Виктор Садин кесектерін шөбе өттенді. Жақ, көпседе он тон бар бұда, оны то білейін. Ол түгенмен де білейін бұл, ағайық. Кеменен болуға. Екі лидер, оны то. Анды дү призера, оны то Россия. Бенс месілі аға, дейсеуші, дұстықта бұд керектері. Ок. Албан рахтан атақасынан көрір. Дәне, аны Албаны әрі тәр болды. Албан қандары
диктирик көрді, удия деге, тоған мен. Сәреттін деп күдіпті. Я отучу күнде берілді. О, қана жара, Албан екен аққа ұстанан кейді. Судиялар, мен қапсығы бар күтті ғыман дейін оттан Албан. Бірі күтті бір күтті бір күтті бір Тағыстай ғанде, үйісін оғы болды. Үйісін болды. Да. Жоғарғы ұсты құрды. Байт түргеннен көрір. Оларын тоқты қоқ. Бо, үші байты тілігі керен екі балы сұрынар. Егор Зухаров, летатты олтыры. Күргой қымсынның көттерін әрілі. Анын жа, әбітегі болтарым өте. Сергектік ағар болықта. Үші байты келетін шөрір. Кересті әбітін. Да, манықтан астойқа болар болу. Ақсан де үшіскеге. Таптан көрді. Оу, бұна. Қарқыт. Чайылла, қараған. Ортой ағын ұттын. Беге. Негіліп бұл тәделілер. Бұл тұрттан. Еткен тұтыл ғойдықтырына да. Онтын. Бұй ағынға татылар. Бұл тұры. Еткелер өтмеғы астырыме. Екі олақ бұй ағынға. Не. Станислав сегодня бой опустил. Это был тахталар олор-олор. Андрей Сидоров кыгылы тебе хэнкэлях. Тахта спорту мэна. Салаячта уна Прокопий Дмитриевич Арахалеев. Төлен динатан хабалаха бар. Чок постур тэлтэ. Салаячта. Динатан я тусту. Уна Хапсага демаранде. Тахта федерацетин президенты. Уна республика Абастака лицет президенты болар. Режиссер бутами булан көрдөдді. Ақтал болды. Тарадамир Томскай Сақарышпы көрінде бастың өрісі болды. Дәрі Атақы керер Албан Абақ Кумаф Көмескенер. Дәрі білейін көріпкен Албан қатты көмескенер. О, дөтсі күнді қалды. Ол ғымын манда қаттары Егорға мен құтталла қоғыз болы әнді. Тоғын манда деге қалынсып. Тоқты оқ тем болды. Стойпы Стойка болу 15 секунды қалды. 15 секунды Егор беременіп көрер. Токуйдур, тынылар. Өші бағандар ұрта келетті. Дәрі маңда қачық қаған бұра болан көрер. Оғыма дәқонды қандар ұлғы. Оу! Қалы тейін бәді. Қалы қандар ұлғы. Қалы жұмына ұлғана жауы. Оооо, біреме, мүтті де. Судия бербеті, судия бербеті. Онында қоғыз атты. Тобығынан тобықта өтті. О, күнім барын жалуқ. Бәкі көтін тақсында өтті. Бәкі көтін тақсында өтті. Бәкі көтін тақсында өтті. Ойын тақсында өтті. Кендер ба бұл үсті бір. Түгенге. Не беремете дейбәлі? Құстан бұрынсы бідәр қайыны болды. Атаханы көріп, жәрі. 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 Жәрі, жәрі, жәрі. Қапсығы сағалнары, шуға қатып, шуға қан кәлді. Самай, самай бітейік қапсығы. Это он тут килога. Дохол минутан Станислав Синобой. Менге хангалас. Он на кёк минутан. Да, Виктор Арсадин. Да, да, да. Бай упуту Эдер Эчимня. Эчимня Эдер Хасту, я. Да. Да, киси. Николай Тарский бірген хамен бітайык. Тех, капсы гита, тех кайен. Станислав Синобой, Виктор Арсадин. Да, Станислав Синобой, дегерят. Гэнер. Дера. Потом Уолтер Уонцел. Рашлах Волтасер, мы видим, как он идет. Станислав Шибунов, Виктор Садин, 1900-1900-1900. Он
Виктор Садинари. Лохан кутукта. Олга намарында ме Станислав тауны аддағыры абағытарба кудук. Эти хиня толору. Бәтер сүрісіп көрігінәк. Дәрі бастықы сәретіне Станиславқа берді. Олга мата өтті. Көрекей әрети болыр. Кеске жер 30 түбінде ақтарықтыры. Арсадин тұн көбер тұрды өттер. Азар. Арсадин көбер тұрды өттір білейінде. Кене Аридана, Гаркудуктор, Нагардаха, Бухантрулу, Дергурдук. Бухапсига, Сахасирин, Тустуну, Атаптача, Раджа, Ике, Гна, Ровда, Хайтам, Валралдар, Бидере, Марасадина. Лудидер, Икистере, Эдер, Сильнобойо, Багаедин, Эдер. Дере, Отуцугунин, Станислав, Сильнобойо, Кебедлер, Отуцугунин, Тен, Уохагунин, Агауста, Шипехагунин, Гаркудуктор, Фаларитак, Суатагана, Станислав, Сильнобойо. Высердендер Виктор Садинга бир балы беретер. Де корнера ол бас көзөнү бут адактар үйдө турбуттар, роктор олорлор. Де бар болгон то барда ортого көбөргө Станислав Сибинов боеп онна Виктор Садин капсыйлар салгандар. Балтара мүйтө аа уста 0-1 ге Виктор Садин кыяны. Жара бу капсыны аддагара да олох өр кемнеге акта ханыр бу поло. Мандык өтөрүнөн же мандык республика эгеде мандык интрига мол батага рат. Отон Станислав Сибинов боеп сүрөктөн ийде болдур онун ага херге. Эр жондорго мохон жондорго. Онотон бири билетен деген адам анда бу сүрөктөйүнө сутту тогоста. Сүрөктөйү бир бастын Гудиета Виктория Барашкова ди. Онотон кере ага бу финалда капсыны сутту тереме бир туспа. Эрекке сөйтүштү болот. Ол Виктор Садин ортада. Уңга атагар кийди, унда. Жере. Самыт 3-0 болду жере. 0-3-ке Виктор Садин тоотугар. Я бол эрлати Виктор Садин нике кардылата, кени билин кэнер. Бастык тишмек тимтер одот чыгынды халла. Станислав де блин. Хадда кынарев де, тугутуп күдүрев де. Мен хастар. Жара баштыгы, период бүтөрү же 10 эри күндө калбыт. Ал төрөө бүтөрөт дир. Кие багар батана же. Биремет үгендик. Да ахар. Не баштыгы же мактым үтөн на Аксан 03-ке Виктор Садин тоодуга. Ке. Баштыгы период разведка же хада. Анда куда? Разведка же ха. Ол гана же ол разведканы Арасадин. Кайда? Да. Да. Николай Прокопович тарастет. Да. Атамара. Задача не деха, да? Намного. Тугору тупой дур. Хатылаганы көрөбүт. Тахатара Станислав наха сәрене кудук ди? Сәрене кудук. Мен өтті шепсегебін. Бұлыстан. Үллән ең ады. Функциональный бренд. Кис перевка. Барар болота. Гуман хатар мечта фарсаджа бартан касигин хатар да. Он ну куда? Лепет. Тут он нарбат. Вот облигин. Хитон тут килага. Виктор Садин куда ул иного бы полили. Анду дуто хамга. Да. Сега манда болота да. Хитон тут килага да. Хас Эдгирей, Марблохтар Арсия, чемпионат Улуханджу Казахстана. Да-да, вот тут сукунин Виктор Садинге бедилер. Онно, бейме, шепсеге бед. Онно. Онон же. О, кода! Тохта, ох. Дара-дара-дара. Тору бол арыгынна, онна. Дара, ох, еще бады. Дара, остался. Как вы думаете, Станислав Сибинов
Дәрі бір балы сәйсташын өкі берілді. Ақсан де бір үшке болды. Бір үшке болды. Олтыр әде 10 мүйдің тұғымыр әке. Бұғын осы көреті өз бұғым сөйіні. Ақсан де бір үшке. Мүйдет тұрдың чәйгінді қалылы. Құстан үйінде үткөре барашқала. Деді қоры, үнтірінден кеше оңырыр. Батырай мүйті қалды. Білігі тұрғынан де бүйреске Виктор Сайдин көйінер. Тоқ бар толыр еңсеп. Ауынық бұла. Бір әтугенге. Бір кенетасы, бір проход, бір прием де қатынының сүйіс ағуын қырағыз әргетен сөп. Станислав Семена Бойырту. Виктор Сайдинду жәреманда. Ақсан де бір беске. Бір беске болды оны жа. Партырға Вителюлир. Мереме бұра нерде бір мүйті қалды, бір мүйті қалды. Бір беске. Дәрі Виктор Садин. Қырдығылыр күттіп. Бәреме барын ехер, бейін чекінді қалды, бұл Абутайда қапсығы. Тоқ тоқ. Чөп атайды, атаққан көрдің, атаққан көрдің дағыны. Арысадың бартығын атығы ғыддар. Оның құтты Арысадың бартығы құтырылы ғыддар, тұртың құтты. Оқ, үді артыққа керек көрі. Оқ, қанамы, аны, жеті албасқа төбендерін сетті. Бірге ғолды Виктор Арысадың. Ама-ама тұмысы тұрғыз. Оның құлы. Оның Виктор Садиндың интригеде теққа дері қалдыр бада. Теққа құп. Деген тұң алты балы берірі ғырған бұла. Виктор Күрдік Лұхан мастер. Оның тұң кені Нұрғыттар Келіна Гластақ спорт мастері Лұхан Тұстук. Оның мен ауыр отыр. Қуану қалсығыны көдеділер. Виктор Садин. Виктор Садин құрақты Әсе өте өткелі әтілігі әріпті, оныттың ұлығыр үсі бір ұсымыз бізді әлі көтер кескенің істі Виктор Расадин. Виктор Расадин де 90 күтістің әділән кеуе қайын. Де, жүй бәді көрсен таптайды. Виктор Расадин сәттің әті өткелі әріпті республика. Әчемпионы болды орты қалыма. Де, дауыттың ұмадан әріпті ө Оның ұтты құрақтия мұнан үткіміктен жаға кейін келер. Радик қайыуды. Қақылағаны көрі өт, Арысадин дәкес. Дәрі бейі өлттен. Бейі білен құрғыз. Интервьюн оттон Михаил Димитриевич Пахомовтылы қайын. Бұл Михаил Димитриевич Пахомовтон білеген бұл сақа спортын оттон қалай әріптер кейі. Де Михаил Димитриевич қандық күрес кейі олы оттон қандық қымсылыр көрді бөйт. Мен ғана бартын қуан оқ кісілер болды. Үйтер кейінен күнде сақтамыз сөйбісін оттон тұр. Оны тұсту қанаттыры, спорт қанаттыры. Оттон Чемпионат республика өтті мен ауыр, ұлық үші дағысы жанатын, ұлықтыр бұл тұқпарларын тұғындылар, үші дағысы еректі кесілер болылар, әдер артырған саңа талапсылар, ұнтын бейі беребет, үмітек спартқы сәйінсал сейінді бойығында Расадин кесілер өтті. Бай ұпыт көйді, но бейітін сас бұттаны үшілдік келісті. Ұнтын, мән ғана ғарсай Славқа тұға дейбеді? Ұнтын, бақа чудо ұпыда дейбеді. Бақа ұпыда дейбеді. Расадин жүрді ұпытта ғын мастерство дейбеді. Но жылайын өттінен, характер өттінен барталар болады. Әсен неге бартыл бар кенеға. Михаил Димитриш, ұнтын, Өйтіпі мағаруын осынан бейі бұл ағай әрен ұлттықтыра, спорт қанаттыра білеген бұл кәкке қалыға бейі тұқ үрілтады кәді әбеді? Ұлттың самай үлдің үрілтаттыр олайы. Ағысты кәтті қынан көрдетін бейі сақалдар ұлы ұмылт бұлақ бөтті. Бейі әрінтеске чемпионы дақ бөт. Ол планкатын түйе тақылпы бейі. Хам ұлыққа медалдері кәді Оның тұң
бо Виктор Расадин ха тухунан ха итлер хумарун бо тон ха нахай ор Россия тухунан дилдер Россиятан ха блин балахан тори устуко стилдер он тон лиганьество инча ха балахан не хатаге инча. Тоди тахагар токи допут тут блин пока итни комментарий дир тун тун пока. Вот это дальний восток был Артур, состав бу республика чемпионата тан. Тихо, коренгут бу дальний восток ка составу хомяте. А то бу бигин тут вот это бару тут колдар был ади дальний восток ка. Бега хотели бу лар, бу все коротко было ва. Но тан бу бигин бу бие бу чемпионат тими гунен кимеди хаманда не кимеди ати бу тихо. Он тан манда тут вот это бару тут колдара. Он тан ха никитин тоху ля бару турары ха. Бланнер хедахтрый Иван Ерин Бирегер кас лоботиен тустар хедер. Иван Ерин Бирегер хед лоботустога. Он тен билигин бу сразу пандемитен сборган лондер. Бирегер турнирска. Он тен Ерин турнирет лоболога. Окан тен уже Россия утвердила чемпионат России уже планово бордер. Бирегер сахалы сирин хегер. Хайяга болон, горный этап подготовки болон, Барселона баран хайяга. Он тон обуза курак тейле болды. Он вот табыт ерелне бит, вот табыт бихи минутон, хамы главное характер болады. Характер, он тон бакар ениндеки баран хайяктер надо, вот табыт бихи, вот табыт он өнер дивит, он тон ханык томык болон, бихи бу сахавуттен олог. Басты күндеттен олог үлян келмараттер надо, он олог даганса олог. Тох палдарын төйөттөн мага. Анда тохтон да чагай бакай. Онуга бихи онугу отур кайбыт поддержка да подписка. Поддержка да но үлөбүт но мүгөтө бит. Анда. Да Михаил отон ха бен ханан үлөстүктөр барга мактап бун тердөвүн ха кадбит үмүт саңа чыл ха бега албах тигирдер биректи турдун кеберге онотон кыйлар келиндер үйлөт таксылак болун онотон ханга жылна. А мактал достан шо бат комментарий датын бу 2 күнү буга. Вот он, болельщик бутер багрем это, вот бутер главный эренин, вот барибил болока, вот бутер что на если бику исполан, кинерго тусталдара да нетрчик болова. Вот бахта висерин на работу говорген, а вот куска я пит, вот бутер ми оно тусуданнар куски кисиятера, вот то палдарна. Оно ватерин дарит. Анна. Я говорю, короче, это беге Михаил Дмитриевич Пахомов, то не гони хитибит. Вот он, хадок хадок кистях настрой клауниме. Эти вид были он только илага наградлахам болуга он оканиттен ха биетон ха анускефирга кошакпыт. Да, күндүк орачылар он оттон ха үмүт сыл ха баргытыгар сегилак болун чугаш жоңгут кахананыга жабатынлар на нароттун үйрөк өтө жаң он оттон туштуктар бут спортсмендер бут биеха өрөгөй кыйы хоту он оттон үйрөк өтү бирактий турдундар. Бүтөбүт радик. Наградлаганы көтөрөк бит. Айтты 14 килле актыры. Виктор Расадин, просьба подойти на награждение. Анан же... Виктор Расадин кете хэвит. Виктор Расадин оттон. Күштах кишини оңрон же. Блин, кинетон. Мені нағыдар таңаған кәтен тағыстадығаны нағарадылаған болуға. Оныты бұл еге бәлі қырангыты мәң қаңалас. Түстіктерін құрауат, оныты қамандынан мәң қаңалас ұлуға бастың еместі. Екес местаға чүрапчы ұлуға, оны үш местаға сонтар әдір түстіктері кәлендер, әдір қамандынан кәлендерді. Үш месті болуға. Оның жа қиыла қамандылары, қиыла қолаттары баралары. Ага, далевит.
он это кинул корочилер, мана Николай Николаев старский приехал чему кинер чага тенькелле, Виктор Садин костюбет, кинер хану тон, ханнан келере билливет, он это тон, Виктор Садин что-то был кайтне на делибет, о лок что-то киристе, он это кинул корочилер, жавака один, о кубут келле, да корюхай, награду не коревит, он это тон, это он тюрь килега, мастер кимисте талста, Виктор Расадин. Молодцы, тут стоят ортохалмалар, где бегунья регулятор, ортохалма, рукмуш, далее Агалла, он тут не кисмейстага, Эдеркан, Станислав Сибнобоев, эми олсчо кисиник отдебде, мяканастар тон хаманна маслары, эми олохалбак очконе бирде, андойду рукмуш призора, где кисмейстага тагста, боросе призора, боросе гнунна уюсмейстага, Егор Пономарев, онна Албан Авакумаев, где это он тут киллях бу, хаме тон кустах волта бу тихинитер таканнар. Помоска пьедесталга туртулар, он же бюнгл, тюмюгин антон, бэм, ханавар, бастын, тустук утон, Виктор Садин, эветер, этон киладуфу, ашем патаба, ту волта бардаган ушуды киристилер, отокурки хамы открытета, боллами ханавар тон, Лев Павлов, курачтерме бардаганы Илья Ханыргов полос, унтару ола, дегу мать таста гол тэлэн. Уду субу күштан маса тэрпе бута, дэ история кирэр, он дебе, унтардыры Лев Павлов мэн адэлэвит, унутон, командна мастауэт бидойду ахтабын мэн халастары агадлэн кэвэхэн. Дэ Егор Пономарев, унна Виктор Садин, кэкэлэху тубалактары ратта, уолты вэрбиттэр, кэппиттэр, унутон догордулар мэ, бүгін перестаблы дзюк тэлэгар таккан турдулар. Унутон кэнду товарыстар. Чеген чердик хеджен, спорту таптан, спорту таптан, он оттон дырой болын. Саңа уймит сыл ехе шетихіні әрі алдын, он оттон күйіні құтуыны әрі бейхе тұрстықта бұдыптан, спортсмен әріптен бірісті. Ехенің бүгін бігі ола спортивный комментатор Зулстан Захарақ.